Ok, on est pas loin de Central Coast. Non. Like a little monkey. Et on va dans un parc pour reptiles. Je fais la traduction en même temps, c'est horrible. Et ensuite Jessie qui vlog en même temps, c'est assez drôle. Let's go Reptilian Park! It had a son that mowed the lawn. The son was an okay guy. They had a pet dragonfly. The dragonfly ran away, but it came back with a story to say. There you go. That's how you catch Australia's deadliest spider. Yep. Oh shit, it's coming in the car. The forest of talking trees. They used to sing about the birds and the bees. On marche au milieu de la forêt, perdu juste après Newcastle. On va sur une plage où normalement il y a des grosses dunes de sable et tout. C'est mon frère qui m'a dit d'aller là. Le problème c'est qu'il y a plus d'1 kilomètre et quelques à marcher. Il fait bientôt nuit et on est en Australie. Donc toutes les bêtes sont dangereuses. Attention, on se fait attaquer par des fourmis. Il y a des araignées en plein milieu. Oh là là! Heureusement qu'on a une bière. Like a kid and a teddy bear, like a leaf blowing in the air. Could you carry me? Could you carry me? Like a flag after Donc pour les Bordelais, ça c'est la dune du Pilat d'Australie. Donc on va voir ce que ça donne. Évidemment, il faut monter. On se retrouve dans quelques minutes. Almost like there's a sense between us. So I need to know, could you carry me back into your heart again? Could you carry me right into your distant hands? Could you carry me right back where we started from? Could you carry me on and on and on, on and on and on, on and on and on, on and on. Could you carry me back to where we started from? This car. They actually smell. Now there's people around here. I can't do this anymore.